Piensos Lago patrocina La Casería. Buenes, tamos otru día más equí na casería. Esto que teo na mano ye una botella sidre casero. Vamos facelo aquí nel llagar. Si m'acompañáis, vamos y explícovos los pasos. Bueno, agora que tenemos unes mazanes pañaes, vamos picales. Antiguamente facíase con un mayu, pero agora faise con una picadora. Col palu, puede facese con la mano tamién. Bueno, agora la magaya qu'acabamos de picar, echámosla en llagar. Y una vez tea ya, va apretándose hasta qu'empiece a echar la sidra. Bueno, esto va poco a poco pingando y va apretándose a lo llargo del día hasta que acaba d'echalo too. Bueno, una vez que tengamos la sidra, échase nestes pipes a fermentar y dempués, una vez hechu tol procedimientu, ya se pasa a la fase d'embotellao, que ye cuando se va metiendo nes botelles y corchando, y bueno, luego ya ta too preparao pa beber.